Yes guys, nandito na. Pinakahihintay natin ha. Assistant ko. Ito na yung pinakahihintay natin. This is pure branded bale. Pure t-shirt pala to. Pure t-shirt na branded. So, may nakita na ako mga nakasilip. Katulad nito. Kasilip siya dito sa gilid. Ayan. Yun. And mga dalawang champion. Nakita ko na. And, nung una nag-aalangan ako kasi yung presyo nito is 3 times sa ordinary bale. Pero tingnan natin kasi nagtitrending siya. Tingnan natin to kasi nagtitrending siya. Open na natin to. Ito pala ay galing pang Muntinlupa. So open na natin. Let's go! Uy! Uy! Tingnan natin kung lahat talaga is branded. Pure branded to. Tingnan natin kung totoo ang balita, kung totoo ang chismis. Let's go, open na. Unang hunot. Ano to? Majestic. Baseball jersey ata to. Baseball jersey na Majestic. Uy, ongos oh. Baseball jersey. Napakaganda, gosh. Angas, Majestic, gar. Unang hunot. Polo, Adidas. Napakaganda ng kulay. White na white. Made wash Moschino. Ganda, mabago. Pila. Adidas. Polo again. Polo again. New era. So, literal nakadahunot. Branded talaga. RL na polo shirt again. Champion na naka-chronic. This one. White na made swoosh. 3-4. Pedro. Polo Pedro. Crocodile na cartel. Under Armour na dry fit. Champion na large. Ayan. Polo walk. Polo shirt na polo. Tommy Hilfiger. Polo shirt na Tommy Hilfiger. Hugo Boss na polo shirt. Polo again na polo shirt. So, mahal ang polo. Polo Assassin. Ayan. Supreme. US Polo again. Wow. US Polo again. Sa polo naman. Magsawa ka sa branded talaga. Adidas Leo. Okay, pang babae ito. Adidas. Ito, pang babae din. Nike dry fit. Adidas. Nike side swoosh. Yan, red tag na Nike. Yana. Again, mga kapatid. Hugo Boss. Ayan. Puma. US Polo shirt. Ito. Ang ganda ng neckline. US Polo. Dalawa. Ayan. Yung bata. Hugo Boss again. Kaya na napakasulit. Paupuin mo na ito lang yan. Kaya. Champion. Polo na naman. Mastermind Japan. Hindi ako familiar sa brand na to pero solid. Napakabigat ng tela. Dry fit na Agi. Ayan. RL na polo shirt. Ganda nito. Crocodile. Polo shirt. Heavy cotton. Napaka-solid. F426. Champion again. Ito, need wash to. Nalagyan natin. Na North Face. Polo shirt na pila. Polo shirt na pila. Dress. Pila na dress. Fendi. This one is Fendi. Na polo shirt. Columbia na polo shirt. Lining. Napakaganda. Ayan. Yankees. Champion. Big C. Shirt. MLB. Yung long sleeve. Calvin Klein na long sleeve. Jordan to. Jordan. Adidas. Burberry na dress. Christian Dior. 2011 at 2027. Christian Dior. Ayan. Christian Dior. Kita ko naman lahat. Check nyo na lang.
comment down below kung maganda ba siya or pangit. So far, lahat naman branded, pero yung brand na ina-expect ko is wala talaga siya dito. Ayun, ganun talaga. If may mga katanungan kayo, don't hesitate, comment down below.